Of. İyi misin? İyiyim. Oo. Vay. Oo. Kuyruk sokumunun böyle bir açıldığını hissettim. Bir tuhaf bir şey oldu ama iyi oldu. İyiyiz, teşekkür ederiz hocam. Nasıl? Ama korktuğum gibi değilmiş. İnanın ki herkes bu cümleyi söylüyor bence. Gelmeden önce ailem dahi endişe duyuyordu ama asla tavsiye Korkulacak bir ediyorum. şey var mı? Korkulacak bir şey asla yok. Kesinlikle. Bay bay. Bay bay. Bay bay.